namen ong·a. Uni gimin ia somoio an·ching iako dakna skang anga changsatai Isolni kattarangko gisik ra·ataina. Anga Isolni kattarangko poraiatna. An·chingni chimo donsogimin Gitrang number 145, pod 3 aro 4. Jehoba dal·a aro bang·en mitelako man·na nitoa, aro uni dal·aniko sangie nina amjatla. Nang·ni kamrangko chasongsa chasonggipina mitele nanggen, aro nang·ni bilaka dakanirangko aganprakgen. Ia kattarang an·ching sakantina patiani ong·china. An·ching gisiksan Isolo bi·na. Chubatao donggipa chingni ka·sachakbegipa Apa, ia salni napangani somoio Gitel chinga changsatai nang·ko mitelna gita aro nang·ni dal·ani, nang·ni aiao-mingkogipa ka·saaniko Gitel chinga ia kima gittamni area-o Gitel nikna gita man·ania Gitel chinga nang·ko mitela. Aro pilak chubatani aro rasongko Gitel chinga nang·na on·angchina. Aro uandake ia somoio pilak mondolini krimangmikni dilgiparang baksa aro chingni dal·gipa krimoni sokbagipa chingni Reverend baksa Gitel chinga iano nang·na rasongko Gitel ia kima compound-o on·taengon Gitel pilak mingnaba aro rasong nang·oni ong·china Gitel. Indake ia somoina nang·ko mitele, pilak program-na nang·ko mitele, tanggipa Gitel, jokatgipa Jisuni bimungo mitelan baksa bon·ode bi·aha. Amen. An·ching nokgipako sakai ia kima compound-oba an·ching Isolna rasongko on·angkuna. Uni gimin program-ni git number 1-ko ring·na, aro iani ja·manon joljol anga nokgipa Reverend J.R. Sangmana somoiko Anga ia somoiko Reverend J.R. Sangmana somoiko agita aro jekon an·chingna bang·a tarigimin monument-ko ia somoio oprakaniko. 1 Samuel odhai 12 pod 12-niko poraiatna nangenga. Aro Samuel ro·ong roksako ra·e, Mispa aro Shenni gisepo uko donaha, aro ua uni bimingko Ebenezer ine minge on·aha. Ian dapet Jehoba chingko dakchakaha. Filistirang bammatako man·aha, aro uamang Israelni arirangni ning·ona re·bataijajok. Aro Samuelni pilak salrango Jehobani jak Filistirangni kosako dongachim. Ia Isolni kattarang, ia saloba an·chingni gisepo chu·soknenga ine anga bebe ra·a. Ia rong·teko songaniara dakgipa jubileeni somoio rong·teko songaniara namen krabegipa ong·chongmota. Maina ia rong·tean an·chingni chasongnasan ong·aigija re·bagni chasongnaba Isolni an·chingna kakket ong·ani gimin, uni kattae dakanirangni gimin ian sakki ong·enga. Uni gimin ia somoio anga ia oprakaniko dakna skang, andake Isolo an·chingna skang. Apa, ia somoio chinga dingtangmancha nang·ni bimungko de·e minge nang·ko chuata aro chingni skorangko choknoke, chingni mitelani bolirangko nang·ni mikkangona ra·baa. Maina na·an sal naoni sal napaona olakkianiko man·a, chingni de·mitelaniko man·a kragipa Isol ong·chongmota, nang·na agre daranggipin salgini singhasono asonggipa dongchongmotja. Indioba, O Apa Isol, na·ara indita dal·gipa, chugipa, rongtalgipa Isol ong·engchimoba, Gitel, na·a salgini singhasonrango asonge chingko niondope dongna nangnikaijaha, indiba an·tangni namnikgimin manderangni gisepo na·a donggrina namnikgipa Isol ong·a. Unigimin, O Apa Isol, ia somoioba chinga nang·ni ching baksa dongpaniko mande ra·e, Gitel, chinga nang·na rasongko on·engon, na·asan mangmang chingni gisepo de·groaniko man·china. Grima 3-ni bilsi 125 songrebaanio, O Gitel, chinga niplate nion nang·ni jakni kam rarakosa chinga nikatna gita man·enga. O Apa Isol, ia grimani janggi tanganio haida bang·a bilgrianirang aro chu·sok donggenchimoba, Gitel, na·ara mairongpile kakketgipa Isol ong·ani giminsa, chakchikrakgipa, sengnapgipa Isol ong·ani giminsa, Gitel, na·a ia somoina kingking ia grimani nokgipa ong·e chingko re·dilbaaha. Uni gimin chuatsrango chinga nang·na rasongko on·a. Aro uandake chingni gitcham dilgiparangnaba, Gitel, chinga nang·ko mitelchongmota. Beben uamang ia somoio ching baksa ong·jagenchimomangba chinga uichongmota. Uamang chingko aramni sakkirang gita dule chingni nang·na dangdike on·anio aroba Gitel, nang·na janggi tanganio chingni chu·sokaniko nikna sike uamang chingko hohoenga, didienga. Aro uandake Gitel, uamangni janggi tanganiko chingaba skie ra·na aro uamangni ja·kolo ja·rikgiparang ong·na gital dake chinga an·tangko on·kangtaian baksana, O Apa Isol, nang·ni pilak kakket ong·e pattianirangna je ro·ongko chinga ia somoio songe oprakaniko dakgenchim, iakoba nang·ni jakosan pakwaatenga. Chingni chasongosan ong·aigija, indiba re·bagni chasongrangnaba, Gitel, nang·ni aiao inpilgipa kakket ong·anirangna ian sakki ong·china. Uni gimin chubatao nang·na rasongko on·e, Gitel Jisuni bimungo ia ro·ongko nang·ni jako pakwaate iaha. Amen. Ia somoio ia ro·ongko Pagipa, Degipa aro Gisik Rongtalgipani bimungo opraka. Bamongrang photo ka·engjok. Videos ka·engade. Assistant bamongrang, ian Grima 3 mondolirangni.